Lixu kontinua namkari iha fatin-fatin hodi halakon sidade Dili nia furak. Maske kada tinan governu aprova orsamentu boot ba Ministériu Administrasaun Estatál hodi aloka ba jestaun lixu iha sidade Dili, maibé to'o ohin loron lixu kontinua namkari iha estrada públiku sira hodi hafutar sidade Dili. Lixu ne'ebé namkari iha fatin-fatin halakon kapitál nia furak no halo ambiente la saudavel, maske kompañia ne'ebé governu fó fiar hodi halo jestaun lixu iha kapitál Dili utiliza ona ekipamentus modernu hodi rekolla lixu, maibé problema lixu kontinua sai preokupasaun públiku. Aleinde sosiedade, reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál mós sempre kestiona problema lixu iha reuniaun plenária kada semana, hodi ezije ministériu relevante atu tau iha prioridade, tanba lixu mós fó impaktu negativu ba ema nia saúde, maibé infelizmente to'o ohin loron lixu kontinua namkari iha fatin públiku ho kuantidade ne'ebé boot. Tuir observasaun GMN domingu ne'e, lixu namkari iha estrada ninian parte Comoro, hahú kedas husi área Rotunda Nicolau Lobato to'o iha Fatuhada, inklui Sentru Saúde Comoro nia oin mós nakonu ho lixu. Carlito da Silva, nu'udar abitante ida husi Fatuhada, espresa nia sentimentu triste hodi husu ba kompañia sira ne'ebé mak responsabiliza ba lixu iha kapitál Dili ne'e atu servisu sériu hodi kombate lixu ne'ebé kontinua namkari iha fatin públiku. Hanesan komunidade ha'u sente ladún di'ak em termos de saúde públiku. Tanba komunidade iha fatin ida-ne'e, iha dalan ida-ne'e dalan públiku prinsipál. Komunidade sira sempre liu bá mai. No mós lixu ida iha ne'ebá ne'e afeta tebes ba iha sira ninia saúde. Ita horon ninia iis ne'e, ne'e ba ema sira ne'ebé mak be korasaun fraku ne'e, bele la di'ak ba sira ninia saúde, ou estómagu, buat hirak ne'e. Tanba ne'e, hanesan komunidade hanoin iha futuru, enkuantu governu baibain fó tender ba iha kompañia sira ne'ebé maka sai manán-na'in ba iha oinsá atu jere lixu sira iha sidade Dili ne'e. Bainhira kompañia ida nia kuandu sai manán-na'in, nia presiza tebes atu toma responsabilidade ba iha ninia knaar. Hanesan kompañia ne'ebé maka iha kapasidade atu bele jere didi'ak lixu ne'e. Tanba la'ós iha komunidade Fatuhada de'it, maibé kuaze iha sidade Dili laran. No ida-ne'e impaktu la di'ak ba iha saúde públiku. Tuir Carlito da Silva, kada loron volume lixu kontinua aumenta, tanba komunidade balun seidauk hatene atu soe lixu iha nia fatin. Ligadu ho sidade. Sidade ne'e ita presiza organiza ho di'ak. Agora, lixu lori mai soe de'it, soe de'it. Ami iha uitoan ne'e, komunidade iha uitoan ne'e, sira lori mai kalan, sira kuandu lori bá soe iha ne'ebá, udan kuandu tau mai, lulun fila fali lixu sira ne'ebé mak bou hela estrada ninin ne'e, tun hotu mai iha ne'e. Ne'e hanoin susar loos. Iha parte seluk, komunidade sira mós iha fallansu boot ida, dala ruma konsiénsia ne'e ita bele dehan konsiénsia maten. Sira lori lixu ne'e bá soe la tuir oras ne'ebé maka ema saneamentu sira bele mai foti. Bele mós sira lori bá iha kalan boot, ou dadeer-saan mak foin lori fila fali bá. Liuliu iha parte dadeer-saan nian ne'e, lori bá soe hanesan ne'ebá ne'e, estraga be ema nia movimentasaun bá mai iha fatin públiku sira-ne'e. Nune'e mós, Eugênio dos Santos, nu'udar joven ida husu ba governu atu tau atensaun másimu ba kestaun ne'e, tanba kada loron lixu kontinua aumenta iha sidade Dili. Liuliu ita ko'alia liu ba kontestu iha sidade Dili, ne'ebé akontese maioria lixu barak. Maske Estadu iha ona polítika ne'ebé ita bele konsidera katak, tuir ha'u-nia observasaun katak polítika ne'e seidauk sufisiente para ita atu rezolve lixu ne'e refere. Portantu, ita haree ba lixu ne'ebé mak daudaun ne'e espalla, kuandu kuaze husi iha territóriu Dili laran, no, ao mesmo tempo la'ós iha territóriu, maibé iha distritu seluk mós ita foka liu ba iha Dili laran, maioria lixu barak seidauk, mak seidauk tuir, seidauk koloka tuir ninia organizadu. Portantu, ita presiza sujere ita-nia sujestaun, ita-nia esperansa liuliu ba parte Estadu nian, oinsá ninia kria netik polítika ida ne'ebé mak bele fó korresponde ba ita-nia lixu ne'ebé. Kan ita haree daudaun Estadu iha ona polítika ne'ebé mak liuliu aprovasaun ba orsamentu, maibé la iha, ladún sufisiente tanba ne'e mak hodi kauza lixu ne'e nafatin soe arbiru iha territóriu, ou liuliu iha kontestu Dili laran. Antes ne'e governu kontrata ona kompañia sira hanesan Labilai, Nelses no GSA, hodi rekolla no transporta lixu husi kapitál Dili ba fatin lixu Tibar ho kamioneta 50, maibé infelizmente lixu kontinua naklekar iha fatin públiku sira. Luciano Amaral, Dilman Suzeti, GMN.